o Modhukami school matho pandani twiphang okra, bono ani khulumma yapharo. Tai o Mohoripur Buratoli 27 nong TTADC ni achukthaini chini candidate borom gwnang Debojit Tripura, tai dais o tongnai ojamarok, tai o kamini chini ha tai dophano hamjaknai bebak nono puila ani kha kaham tai hamjakma yapharo. Takhukrok, ano sal kisani swkangni ageno, prai ek saptani ageno bubagra saka, Tiger, ano to bo mwsa hwno. Tiger, nwng Buratoli Mohoripuro thangdi, aro chini Debojit ni bwtwi wngwi tongkha, poristiti nwng naidi, tei kaisa nwng Doli Koloi, Doli Riyangni aro bo thangwi ma nainai. Karon bibhinno jagao nwng thangwi muphunkha, bibhinno jaga wngkha phaikha, o jaga nwng ma thanai. Ang Debojit bai agi malai khana, hoito aswk close ya. Hinkhe no jokhon Mohoripur Buratoli hinkhe kai bini sobi se ma naigra kha ang, sabo wngkha mo hwnwi. Hinkhe YouTube rogo bo temon kisu manya, olo mankha, olo khe phone collection khaiya ang, bobe kokrok salaikha. Tini nwng oro bubagra observer hisabe, central ni nirbachon ni observer hisabe ano rohorkha. Ang norok baino tongnai, norok baino thunai, norok je chao abono chanai, norok je thu, jekhane rokoi thuo, ang bo omtwi thunai. Norok bisna thuman se tei hamya jaga thui phaijakha. Takhurok kok wngkha mo se. Hasingo oro kaisa proshno bwchakha. Bubagra agi borok tong, nirbachon ni gana khai borok phai. Omo simi ya proshno. Raja wngjatwi bo tangwi vote o bwsa. Omo bo bui swngo. Tai kaisa kok swngmani tongo. IPFT bai Tipra Motha alliance wnglaimani tangwi kagwi thangkha. Omo bo swngo. Patal Kanya bo tongmani tangwi kagwi thangkha, tangwi phaikha. Kwbangma proshno tabuk jotoni bwkha bisingo. Tamni bagwi abo social media o nokhorwi tongo ba viral wngwi nokhorwi tongo. Ang kaisa kaisa khai o kokno no tabuk nongni bwskango sanai. Borthoman khai Maharaja tangwi vote gana kha khai phai bwsa phai kok sapai. Ang norokno sanani naio, chini bubagra nirbachonni bwskango phaiwi kok sapaiya. Norok jotono sio, bo All India Congress ni secretary ebong Tripura ni bo president wngkha, tai Sikkim ni observer bo tongmani. Hinkhe khai tabuk kok wngkha, agio bo Congress ni period o tongphuru oro phaiya. Vote nirbachon prochar rogo oro bo kwlai phaiyani bagwi bo oro phaiya, aboni bagwi borok chini bororok bono nukya. Ahai phano bo India ni bibhinno kotor kotor jagao bo thango, talk show rogo bo join khlaio, norok nije bo nukkhana, hinkhe aboni bagwi omtwi kami amchai rogo wngkha kwrwi. Tabuk kok wngkha, kisu petua neta o para rogo tongnai, jara bibhinno sorkari sujug subida chai tongnai, chawi chana muchungnai rok, kisu borok tabuk borok kok piro, raja tangwi nirbachon gana khe phai, raja phai khe le tamo wngba? Dirgho 70 bosor norok Congress, Communist, bibhinno rajnitik dol ni odhino tongkha chwng, bibhinno regional party ni tola tongkha. Kintu tini tangwi chini ha phiyogwi maya, tangwi chini dopha yokya, chwng tangwi ha khosote, khosote, kisate, kisate, tini omtwi mura rogo chini ha tang phaiwi nok tangwi ma tongkha, uansugwi naila. Chwng bo khe tongnani kok ya, chwng bo khe tongnani kok ya. Chwng to buya hai, o Juraibari, o Santi Bazar, ha, omtwi ya hai lama kinarogo se chwng dalan kotor kotor khe tangwi tongnani. Kintu tini hala mura tangkha thangwi ma tongkha. Karon chwng thansa kwrwi, chwngno khagwi borok rajnoitik thwngkha. Totkalin Purbo Pakistan, tabukni Bangladesh ni 1947 sono Hindu Muslim danga nangphuru, se Dhakani Raipura, se Noakhali danga nangphuru hajar hajar chini borok no, borok aroni hajar hajar Hindu Bangali chini hawa happaikha. Aboni pore chwng tini songkha goristho tongmani komiwi thangkha. Ang Bangladesh o 25 bochor tongkha. Silaini choba khaiphuru 25 bochor tongkha. Se Bandarbono chini bororok bwtwi khai tong ang nukjak. Se Rangamati o chini borok bwtwi khai tong nukjak. Se Khagrasori tong nukjak. Sei chini MP Jotindra Lal Tripura, norok hoito kebo sai manna. Tabuk khe Kujendra Lal Tripura, borok bai ang malaijak. Omtwi kwbangma chini Tripura dophani neta rok bai ang kok salaijak. Kwbangma Tripura para ang guri naikha. Kintu borokni kok sabo uansuk, kebo uansuknai kwrwi, kebo borokni khoj nanai kwrwi. Kintu chini bubagra, chini bubagra, je matro arogo bibino corona virus ni somoi Bandarbono bo rang rohorkha, tei ano jaga bo rang rohornani chaitokha. Kintu kisu kisu antarjatik porjayo rang rohornani khetre kisu bada nised tongo. Transaction wng mayani bagwi kisu jaga rohorna muchung phano rohorwi maliya. Se Kumilla o, Kutbari, Lalmai, se Chandpur o chini borok rok tongo, chini Rigarai borok rok bongni kwmai thangbaikha. Gagari kanwi, sari kanwi, thore thara, kai nok khusur khusur khe tang tongjak, nukhai mukti kalainani nai. Je matro chwng khwnakha, chini Tripura hasteni rignai pai rohorkha, o chamo thwiba chini kanmung borokno ri rohorkha borokno. Tabuk borok kanwi bwswk tongthokjak. Chini agini ganthi, bishes kore Tripura rokni, Tripura dorbar rokni je ganthi, Parbotto Chattogram o onek borokni nogo kwrwikha, kwmai thangbaikha, kaisa kuisuni tongkho. Kintu o ganthi tabuk Tripura rajyo o chini borok tagwi phalmani bagwi tini chini hani borok phaina phaio. Prai proti masono borok 30 ta, 40 ta khe twlang phaio, ST corporation o kaisa gari ni hinwi tongo, aro phalo, aro no hoite twlangwi borok tengwi mano, kwbangma borok tabuk painani sep mankha. Sutrang o bororokno bo, o bororokno bo chwng mwthangna nangani, nini o Bandarban, Khagrasori, o Kumilla, o wngkha Rangamatini, se nini Sylhet district ni, se Habiganj district ni Tripura rokno banchi rina nangnai. Aboni bagwi to Bubagra saka Greater Tipraland chini nango. Tabuk nini Mizoram, Mamit district o, aro Rengdil hini kaisa jaga tongo, chini Bubagrani kaisa pukhri kotorma tongo, aro Bubagrani ni jorao pathor bai khai takjak gola rok tongo tabuk bo. Abo chini ha tongmani, sei Assam, abo Assam tongmaya, abo chini kok bai tongma se, abo Hasam tongma se, Assam wngwi thangkha. Se Kasar, abo Kasar tongmaya, abo Kwchar tongma se, Kasar wngwi thangkha. Aro jaga kaisa tongo Kholongma hinwi. A Kholongma agi chini raja bwthakmani jaga se. Omtwi khe chwng kwmamang kwmamang chini ha tini kisai thangkha. O Tripura rajyo 10,000 borgo kilometer. Mo sudo komwi tabuk chwng bo jaga sogwikha. ADC ni no khaina kha. O ADC no bisingo simi se thanai Bamfront ni somoyo 25,000, 35,000 Bangladeshi illegal migrant no purnobasan ni twlang thangkha. Tabuk norok uansukdi takhukrok, agami 10 bosor, agami 20 bosoro norokni bwsa, norokni busukno borogo kwlangwi thanai. Norok nokni bwsa bwtwino borok kwlang thanai. Tabuk se o mura saka omtwi khe ha tanwi nok ma tangkha. Nini bwsa, nini busukno nwng bo jagano phunugwi kwlangnai thwiya songni swkang. Abo se ma uansuk lai sinai se. Chini borom gwnang candidate Debojit saka, 2026 sano delimitation wngkhai, chwng bwswk komi khano chini sujog subida teibo kominai. Tabo 31% se chini reserve maintain khaijakya. Chwng je manthai tongmani 30, 31%, abo se chakri maya. Backlog to prai 30,000 ni upor tongo. Chwng abo chakri maya. Chini hao tongo se chwng aswk deprive, aswk bonchito, aswk lanchana. Tamni bagwi chwng thansa kwrwi. O thansa kwrwini bagwino chwng tini mwswkai thokokjakha, mwswkai phemelokjakha, mwswkai kusupjakha. Chwng aboni bagwino o chehara wngwi ma thangkha chwng tabuk. Agami dino jodi chwng thansa wngwi maya hinkhe kai, chini tabuk to labour no khaisa kha. O Orissa ni phaiwi itbato kam khainai, lama o kam khaina hai, chini kwpalo bo abono nahar, abono no nasingwi tongo. Aboni bagwino takhuk bukhurok, ang norokno sanani muchungo, Bubagra sao, ang norokni thani rang sanya bwle, ang nokni thani don sanya. Ang kunu mungsa sanya nokni thani. Bo sao, ano norok sudu thansa wngwi simi chobani logi ridi. Ang nokni manthai norokno phiyoknai, norokno ang ha kiphilwi rinai. East Timor, ang jeneba 1997 sono thangphuru, O Mister Rama Sotto, bo Istimuni ekta songothoni chini bubagra hai khoroksa president. Kintu thansa khe choba khlaimani pore borokni ha 150 bosorni pore phiyogwi mankha borok. Antarjatik somproday, international community borokno somorthon khlaikha. ILA 100 bosorni pore ha phirogwi mankha. Chini bubagra taklai Geneva o thangwi, Geneva o thangwi chini bubagra taklai kok sanani tongmani, kintu COVID-19 ni bagwi chini bubagra thangwi manliya. O dophani, o hani bagwi salsa chini bubagra jati songho kok sainai, abo tai bisi din logla. Jodi agami bosor thangma khaino chini bubagra Geneva kok sainai. Tabuk sao, hasingo je samani, je bubagra, bubagra khai tong khaino wng khamu, bo nirbachono ba vote bwchaya khe chakhamu, rajnitik dolo phai khe chakhamu. Norokno 70 bosor je sujug rikha bwle, 70 bosor oro CPM, Congress, aphuru to bo cherai Congress ni somoyo norokno sujug rikha bwle, tini TUJS no sujug rikha bwle, tini IPFT no sujug rikha, 3 bosor wngkha. Nwng Tiprasa rokno tamo khailai mankha, kaisa mukumu phunukdi. Jubo Samiti andolon khai Sixth Schedule tubukha, bini kaisa mari tongo. Bijoy Rangkhal silai romwi tinta seat bari rikha. Chwng ATTF silai romwi ADC o chaita seat bari rikha. Omthai kwbangma kisu twi kha. Kintu je IPFT takhuk chongrok o hano hamjago, o dophano hamjago hwn sanai. Je borok, je netarok sanai, norok chwngno MLA swlamdi, je dino Bidhan Sabha achugo puila, a dino Tipraland ni bagwi chwng bill tubunai hwnwi. Tini 3 bosor wngkha. Tini sorkari bai bo bill tubiya, tini kobo tubiya. Omo simi ya, norok tebo, norok tebo uanajagane, kendro ni je central ni High Power Committee, je phaikha Modality Committee bo hino borok, o committee phaiphuru je memorandum kaisa rimani borok, o memorandum bisingo bo borok Tipraland sanya, borok Territorial Council si sano. A memorandum copy IPFT ni Central Committee ni borokno ano kaisa rijak, aro NC ni soi bo tongo, member ni soi bo tongo. Sutorang, srapta se thokogwi mano, sapung thokogwi maya. Banglai kaisa kok tongo, chwng commerce ni satro. Kisukhoner jonno thokano jai, kintu sorbokhoner jonno thokano jai na. IPFT je samani, aswk langchingwi kablai pis kutungo rokowi, Tipraland mankha hinwi, wak kotor kotor chalai, abil silai, kham tamlai, mwsalaimani. Tabuk bo Tipraland da mankha? Tabuk Tipraland maya, tabuk Delhi suru Tipraland naina thango. Suru tamo khe Delhi Tipraland naina thangkho. Mebar saka 80% mankha, tai 20% tongkho. Ha? Tai bwswk thokogwi tatal kok sanai Tiprasa rokno. Sutal no tangwi khaimaya. Bubagra ba bubagra tongdi hinwi. Tini IPFT bai Tipra Motha alliance wnglaikha. Kaham kok. Baji soklaikha kwbangma amchaio. Ki baji soklaikha? Tongthoklaikha. Chwng jotono hamjakbaikha. Jotono mwkhang kwchwng kwchwng wnglaikha. Kintu tini tangwi kagwi thangkha. Borok bai je memorandum o ba understanding wngmani, a jaga o to seat baglainani kok kwrwi, aro to Tipraland bai Greater Tipraland se, not Tipraland khe chwng Greater Tipraland, o chini Tripura hasteni phataro, ADC ni phataro tongnai Tiprasa rokno bo rokha khailainani bagwi se chwng Greater Tipraland san bwle. Abono twi wngkha. Je matro Nirbachon Commission election ADC ni declare rikha, ekhane Mebar Kumar Jamatia Rajbari phaikha bubagra bai malainani bagwi. Phai sabaikha chwng 22 ta seat nango hinwi. 22 ta ni kom wngya, chini bubagra saka, thik ase. 22 ta ya, norok ordek nadi, chwng ordek nai bwchalaiyane. Karon Tipra Mothani bo borok tongo. Wngya. Tarpore borokno tai kainwi rikha. Tophor borok maniya. Hwnkhe kai Tipra Motha jara samung khai tongnai, satung watwi manjagwi kolom twi khiklai jara samung khai tongnai. Borokno bo elakani representative protinidhi khlaina nangamle, bubagrani sengkrak slamna nangamle. O Debojit song tini oro Tipra Mothani aswk khe kam khaiwi, borok jodi maya, o ta kaisa no ri rikha khe bwtwi no. Nichoi wng tongnai. Aboni bagwino borok jokhon tei manwi liya, borokno kagwi thangkha, chwng swkagwi rohoya. Aboni bagwi Jogai bario bubagra mukti kwlaio. Tamni bagwi mukti kwlai? Ang ani dophano se kaino hamjago, ani hano mose kaino hamjago. Kintu borokno thansa khe narwknani bagwi ang bini nogo, NC Debbarma nogo thangkha, hor diboro bo thangkha, Bijoy Rangkhorno twlangwi thangkha, ang boni wngkogwi thangwi bono yak romwi kha, phadi chwng thansa khai choba khaya hinwi. Kintu bo kok narwkliya ble. Borok Tipraland nailiya ble. Borok tabuk seat plan se naisio, seat se hamjago, ADC ni seat no se hamjago. Sutrang, omono muitu narwgwino, mono muitu narwgwino, phainai 6 tarik April o kora jobab rina nangano. Bo jobab, omo wngkha thansa ni jobab, chwng thansa naio. Aboni bagwi 6 tarigo phung achichiri jotono tukui musui yakarwi chini bubagrani sengkrak, o dophani kok uansuknai, o hano hamjaknai khoroksa rwng kwrwng educated chini Debojit Tripurano 1500 markhao kwbang khai vote riwi chini o Buratoli kendroni 27 nombor Mohoripur Buratoli kendroni jottoni se kwbang vote riwi bono kwplai khaiwi jidi riwi norok o amchaini kaisa laibuma, kaisa history swlamdi, jeta 28 tani bisingo Mohoripur Buratoli jottoni bisi kwbang vote manwi chini Debojit Tripura. Ang judi bo judi ang norokno kok ri kwlangkha, chini Debojit no norok jottoni bisi vote kwbang riwi jidi rikha kai, je dine norok Bijoy Utsav mane tongthokni panda mane, a dino Debojit no romwi ang norok bai baksa mwsabanai. Sutrang takhurok bokhorok ang kha khlaio, chini bubagrani kokno, chini thinangni, chini bwsa bwtwi, o hani kokno uansugwi mukti khiklaiwi chwng bwskangni chobano bwskango twlang thanani bagwi norok jottono bubagrani sengkrak wngwi bwchanai, sengkrak jwk wngwi bwchanai. Aboni bagwino 6 tarigo chwng chini Debojit no kwbang vote bai jidi rwui chwng bwskangni chini thangnani chobao chwng agugwi thanai. Mwswk saui no ahaino hai jotono kha kaham yapharwi ani kokorono mwthak kha. Bubagra ayuk lokthun, Tipra Motha ayuk lokthun. Khulumbai.